IPTV. Bonsoir la planète Terre. Ici Carl. 1505e jour. Lorsque Pascal Nadeau avait dit comme de quoi que il y avait la toux à One. Là, on a un problème. Oui, Accident. c'est justement. Fallait qu'il y ait un accident, c'est sûr. Fallait qu'il y ait un accident là, tu sais. Pour couronner le 1505e jour. Ben ouais, c'est un peu avant pont Charles de Gaulle. 13 février 25 Terrebonne également. Autoroute des Laurentides, on est plus Ouais, ouais. nombreux de la Oui, métropolitaine ouais. jusqu'à Ouais. de Salaberry Ouais, pour la suite. ouais, c'est sûr, ça va bien. Ça va tellement bien, bien. Tellement bien.